strasznie. Uważajcie przede wszystkim pod nogi tutaj na początku, przed zejściem na ścieżkę jest trochę nierówno. Uważajcie na skrzynkę elektryczną i 15 sekund zaczynamy. Gotowi? Gotowi. Co to? 5, 5, 8, 7, 6, 5, 4, Zagadka! 3, 2, 1. Na mecie. Za chwilę będziemy oczywiście ustawiać nasze starsze dzieci. Czekamy aż najmłodsze dobiegną, czekamy aż wróci do nas sędzia i wtedy będziemy raz ogrożenia. Tymczasem dopingujemy tych najmłodszych. Oni już są coraz bliżej mety. Czekamy. Jest wyłanie się sędzia, a zaraz za nim pierwsi zawodnicy. Razem z nagrodami oddają w naszych rękach. Piękne obrazki, drodzy Państwo, to jeszcze nie koniec, bo tu każdy jest wygrany, każdy jest zwycięzcą. Zobaczmy, rodziny, całe rodziny dzieci biegają na metę. Zapraszamy już do nas, zapraszamy sędziów. Sędzia ma dzisiaj trudne zadanie, jeszcze 2 punkty. Drodzy Państwo, dopingujemy te ostatnie metry, aby jeszcze dzieci się otrzymie. Dzieci od 3 do 7 roku życia. Gratulujemy, tutaj każdy z Was jest zwycięzcą, każdy jest wygrany, każdy otrzymuje od nas pamiątkowe medale i nagrody. Bardzo się cieszymy, że jesteście. Wielkie brawa dla Was! Czekamy już tylko na powrót sędziego i za chwilę startujemy z jakiś ranem. Sędzia już do Was wraca, także już pędzi ile sił w nogach razem z chorągiewką, także już możecie się ustawiać na starcie i my czekamy na Was tutaj na mecie.